Hai hai hai, assalamualaikum teman-teman. Halo, kembali lagi bersama kakak di channel Lololo. Wah, coba kita lihat teman-teman. Di sini ada mainan dan jajanan-jajanan yang lucu ya. Ayo bantu kakak kita sebutkan ada apa saja di sini ya. Oke teman-teman, yang belum subscribe jangan lupa ya like, subscribe video channel Lololo. Jangan lupa juga tekan tombol loncengnya ya. Oke, kita mulai ya. Wah, mantap sekali ya. Lalu di sini ada strawberry choco es krim bergambar Patrick. Ada juga es krim di sini strawberry cotton candy. Yang ini gambar Spider-Man ya. Wah, coba kita lihat. Kakak menemukan ada stiker Hansaplast bergambar Mickey dan teman-teman. Lalu di sini ada Shrek bergambar Pororo ya. Wah, keren sekali ya. Ada juga di sini susu Tango Kido, yang ini gambar monkey. Kalau yang ini susu Mimi Kids, yang ini gambar singa ya. Mantul. Wah, yang ini ada susu bergambar sapi ya. Yang ini susu rasa coklat. Lalu di sebelahnya ada Tango Kido lagi nih. Yang ini gambar jerapah ya. Wah, jerapahnya sedang menyanyi ya teman-teman. Ada juga susu ini bergambar Kiko. Wah, Kiko Ocean Hareos. Yang ini Cimori bergambar Tayo. Dia bus kecil ramah. Wah, ada juga es krim Fantastic Choco Banana. Yang ini gambar SpongeBob ya teman-teman. Ajo cinga ala ajo cing. Ajo cing. Wah, ada juga Yupi bergambar burger. Wah, isinya banyak sekali ya teman-teman. Mantul. Ada permen Kiss bergambar stiker QB. Yang ini My Baby Kids bergambar Doraemon ya. Wah, keren sekali. Ada juga Hello Panda. Ini snack rasa coklat. Wah, ini ada permen jelly bergambar Avenger. Ompong megerang rantau putel mandam nyusah. Tuyul gundul kesana aku sering ngampet kendul. Gendur wortel. Banyak sekali ya. Lalu ada permen jelly bergambar lebah. Wah, keren sekali. Ada juga Batman nih guys. Mantul. Lalu yang ini ada Cousin Skit. Yang ini gambar unicorn bersama princess ya. Wah, kakak menemukan ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Oke gas, kita nggak mundur, kita tetap gas. Wah, keren sekali ya. Ada juga mobil balap.
satu lagi juga ada mobil balap ya. Wah, keren sekali ya. Kalau yang ini topeng bergambar Bumblebee. Berpikir cicilan, ngopi-ngopi masih buat mikir tagihan. Lalu di sini ada bis double decker. Wah, keren sekali teman-teman. Ada juga mobil monster truck. Wah, bannya besar sekali ya. Wah, kalau ini ada mobil double cabin. Keren sekali ya teman-teman. Di sini ada juga mobil VW. Wah, mantul. Ada juga mobil supercar ya teman-teman. I hope that's romantic all my life, surrounded by couples all the time. Wah, keren sekali. Ada juga mobil ambulan ya teman-teman. Wah, keren sekali ya. Kalau yang ini mobil VW kombi. Oke, lalu kita simpan dan ada juga mobil tangki air ya teman-teman. Wah, keren. Ada juga kereta Thomas. Naik kereta api, tut tut tut, siapa hendak. Lalu di sini kakak juga menemukan ada mobil tangki bensin. Wah, keren sekali ya. Oke, kita simpan. Ada juga ini mobil truk pemadam kebakaran. Wah, keren. Wah, ini ada mobil bus sekolah. Ada juga ini truk pasir ya. Wah, keren. Oke teman-teman, sekian dulu video dari kakak ya. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe video channel Lololo. Jangan lupa juga tekan tombol loncengnya ya. Kakak pamit dulu ya. Assalamualaikum. Dadah.